Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar decór mazé ekkán dua hámica fúnitam, añárar maikor mazé. Honó maincé sódka goillé dua goró, yá de asé yián dua goittó. Folana báibaré de asé kiyamotor moidanor mazé fulsiratottún bijilir moto far gorái diyó. Bijili hoóde yián ekkán nur, cóçok, foór. Toi bijilir moto fulsirator uottú kiyamotor din hontará faraibó de hoi faro né? Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé yián formaiyé de, يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. Ó nobi, tuñí kiyamotor moidanor mazé kissú iman wala mumin mumina maiyafuain morotfuaindóre endilla dekíba de, itarár sairó dhákottú de asé ekkán nur asé. E nur yiánor borkot loiyóre Hozrot Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu ye formadde, fulsirat hoóde yián añdár óibo, nur yiánor borkot loiyóre manúic iín de asé fulsiratottún faraiyóre jonnotot gólibo de. Iman wala manúic iín. Toi nur yián keéngoillé faiyum de? Hádis corifor mazé aiccé, muttafaqun alaih, Bukári Muslimor hádis. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu ye formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñra añdáror woktór mazé fojor edde ecár ottót añdáror thaimor mazé háñçi háñçi mosídot zade manúic iínoré kiyamotor moidanor mazé furussaf nur faibo de, furussaf ekkán bijilir cóçokor dóil ekkán foór faibo de, bijilir cóçokor dóil farái zaibogói de, endilla ekkán nuror bocárot zará fojoror woktót edde mogorib, ecáror woktór mazé háñçi háñçi mosídot za, itaráre kúcóbori diye Allar nobi sallallahu alaihi wasallam. Étella añára endilla añdáijja woktór mazé fojoror wokto óiye, ecáror wokto óiye, añára de asé mosídor mazé háñçi háñçi zaibálla kucíc goijjúm. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré kiyamotor moidanor mazé fulsiratottún solibár cót bijilir moto far gorái douk, añára nur yián hásil goríbolla kucíc goijjúm. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum.